liŋ gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ ruac mi ji̱ di̱t mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn thok thiaŋ mɛ mi dee kɔn diaal rɔ̱dan pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Right now, tëëkɛ ruac mi go̱o̱r ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn liŋ gua̱th tin kɔn ti kɛ thi̱n. Kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ nyuak bä kiɛ dee jɛ share kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Ti kɔn kɛ breaking news min da̱a̱n a ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Go̱o̱r nɛy ɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn tekɛ li̱eŋ thi̱n, dee jɛ luath rɛy jɔam ɛ nɛy diaal in kɔn ti la Nuääri kɛ min da̱a̱n cuɔt la̱r rɛy wec kä Juba ɛn walɛ. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci kɔn ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö wut ɛ cɔal kɛ mɛ Bol Mel kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ, ca jɛ yuɔr raar kiɛ ca jɛ ka̱p piny. Right now, ca Bol Mel ca jɛ woc kä kɔmdɛ la first vice president kiɛ vice president, ca Bol Mel ca jɛ woc ɛn walɛ kɛ jɛn thok thiaŋ mɛ. Tëë mi kualɛ go̱r ni wä ba lar ni diaal kɔn la Nuääri tin te rɛy wec kä Juba ɛn ram mi mɔ mi liŋ nɛ mɛ. Go̱rɛ jɛn wä dhɔrɔ da̱a̱n ɛn thiekɛ Bol Mel mɛn te naak kɛ jɛ kiɛ rɛy wec kä Juba right now. Ɛnɔnɔ, ni diaal kɔn te thi̱n dee a gua̱a̱n wä dee kɛn tekɛ cuɔp luaac mi gɔaa. Kä ɣöö tëë mi lɛ̱r rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Juba. Wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Bol Mel ɛ tuukɛ ni kɛ jɛn gua̱a̱r wun waŋɛ da̱a̱n cɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn ca buɔt i̱ ga̱a̱ni kɛ ca kɛ yuɔth piny kiɛ ca kɛ woc. Ca ba̱ny ni jɛ nɛy ti cop kɛ wɛl. Mɛn kulɛ la ruacɛ da̱a̱n bia liŋ gua̱a̱th mëë kɛ ɣöö Bol Mel ɛn tɛmɛ ca jɛ wee rɛy wec kä Juba. Ɛnɔnɔ kua̱ckɛ mi da̱a̱n bi tuɔɔk diɛ wee jɛ. Kɛ ɣöö di, rɛy wec kä Juba, right now ruac kɔnɛ, ɛ wa ji̱ Uganda People Defense Force ka thi̱n. UPDF in walɛ ca woc dhɔr Bol Mel, ca jiök ni ɣöö wiaa kä base dun, tëë base ti jɔw Jubɛ ɛn wi̱ni mi. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ der gua̱a̱n ɣöö dee yɛn a liŋ kɛ ɣöö di, bia jɛ luath bia la̱th nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin dɔ̱ŋ te rɛy wec kä Juba, kɛ ɣöö bikɛ tekɛ ŋäc mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Kuackɛ jɛ mi dɔ̱ŋ bi Bol Mel bɛ mac bɛ jɛ yɔt ɛn wääri, kiɛ run. Kuarɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ na kɛ ci jäl, you know, ɛ na kɛ ci jäl rɛy wec. Na kɛ tiɛt kɛ ro̱diɛn. Tiɛt ɛ ro̱dun right now kɛ tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö ci Bol Mel ɛn tämɛ cɛ la ram mi mɔ ci jiɛn wi̱i̱ kɔam dɔ̱mɛ da̱a̱n tëë thi̱n. Dɛr gua̱a̱n ɣöö dee nɛy diaal kɔn in ten wɛn ɛmɔ dee kɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Ɛn ɣöö Bol Mel cɛ lɛ ŋot ɛ la kuäär ɛn tämɛ. Kiɛ cɛ lɛ ŋot ɛ la vice president, ca jɛ yuɔr raar kɛnɛ mɛ ɛ wa gak kamdɛ kɛnɛ Kiir Mayardit ci rin kɔn i̱ kɔn kɛ liŋ ni kɛ jɛn gua̱run waŋɛ da̱a̱n cu mɛni pan. So diaal ti right now lɛt kä ro̱diɛn rɛy wi̱c kä Juba. Ɛn ɣöö ɛn ram mi mɔ mi la Nuäär kä liŋ ɛ thok naath bɛ go̱r nɔ bɛ nɛmɛ bɛ jɛ luath bɛ jɛ la̱t ni diaal kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö wuɔc Bol Mel, right now rɛy wi̱c kä Juba, nyuth jɛn ɣöö tëë ti kɔ̱kiɛn dee ro̱diɛn la̱t. So go̱r jɛn ɣöö dee kɔn diaal tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɔn ɛmɛni. Bol Mel ca jɛ ka̱p piny kä kɔmdɛ ram mi kɛn liŋ. Bol Mel cɛ lɛ ŋot ɛ la vice president. Bol Mel ca jɛ yuɔr raar ɛn tämɛ cɛ nyuuri kɛ tetkɛ, ca jɛ naŋ ni kä default jɛn bä ca jɛ woc bä kä kuäär ɛn dɔ̱diɛn kɛ ca woc kä kuäär da̱ŋ rɛw. Ca woc kä vice president, ca jɛ yuɔr raar thi̱n, ca nyɔk woc bä kä kuäär party kɛ, kɛ jɛn kuäär party kɛ. Bol Mel puɔ̱nydɛ bä ci jɛn kä ruaadɛ ti wi̱i̱ kuamɔni, ci dɛ mɛn dɔ̱ŋ dee yɛn a ŋa̱c. I mean, ci jɛn kä ruaadɛ ca woc ɔ. Mi dee raan dee te ŋa̱c kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Bol Mel ca woc kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin te rɛy kumɛ kä bä. Ca jɛ yuɔr raar, ca jɛ woc, kä guic jɛn ɣöö jɛn bi lɔcdɛ bi jath ɛlɔ̱ŋ ɛlɛ. Kiɛ bɛ tekɛ jäth lɔaac kɛ tin kɔn in dɔ̱ŋ ca lät kä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca woc jɛ mi kɛn a ŋa̱c. But min ca la̱t ni min dan kɛ run waŋ, ka̱n ni woc kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Cɛ jɔɔc jɛn ɣöö jɛn ca buɔt i̱ ga̱a̱ni kɛ diaal ca woc kä ca ni tin kɔn tin la diec ni UPDF, Uganda People Defense Force bäni, ca kɛ woc gua̱a̱th dan ɛn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö dhɔrɔ cɛ thia̱ŋ ɛn i̱ ti ŋuan, ti la foreigner, ti la tin kual cɔl mercenaries. So right now min diɛɛr kɛ na jɛn ɛ min kual go̱r ɣöö dee ni diaal dee kɛn tekɛ ŋäc thi̱n. Ɣöö di ɛn wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel kua̱c kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dɛr wee yɔ̱ɔ̱t ɛ mac rɛy wi̱c kä Juba. Kuanɛ diaal kua la̱r lɛr ɛn ɣöö di dee kɛn ci manikiɛn dee kɛn kɛ la̱r lɛr ɛn ɣöö ɛ naath ɛ kɛ ci jäl ɛ tuɔɔkɛ ɛn wäärɛ wuni yɔk run waŋ ɛ naath ci jäl rɛy wi̱c kä Juba. Kua̱c kɛ mɔ bi rɔɔdɛ la̱a̱dɔni kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ɛmɛni yɔ, kiɛ mi plan ɛ tuɔɔkɔni thil ram ŋäcɛ. So dɛr gua̱a̱n ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ rɔ rialikä ɛn ɣöö mi ca jiök ɛn ɣöö yɛn cua jäl cua tɛk guäth wi̱c yɛn thi̱n a di yɛn liŋ ni kä kɛɛl, ko̱ nhɔak tëkdun ɛlɔ̱ŋ ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi jiäk mi dee tuɔɔk kä raan. Ko̱n wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Bol Mel ɛni ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca ka̱m kɔm ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛn ɣöö jɛn cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ ka Upper Nile, especially Nuääri. But right now kɛ ta̱yɛ dan guic kɛ jɛ kɛ jɛ mi kuayal wi̱c kɛ jɛ jɛn ca ji̱k ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi mɔ mi ca guic ɛn ɣöö go̱r jɛn ɣöö bɛ kɔm bɛ jɛ ka̱n kɛ buɔ̱m kä kumɛ Kiir Mayardit. But right now cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ca jäl pen ɣöö derɛ kɔm derɛ jɛ jek. A jɛn mi nɛn yɛn an tämɛ ca woc kä position da̱ŋ rɛw. Ca woc kä kuäär vice president, ca nyɔk woc bä kä deputy chairman kä kumɛ SPLM. So mi nyoth ɣöö di ci Bol Mel cɛ thil cap ɛn tämɛ. Bol Mel cap dan bɛ cap ɛn tämɛ ruac kɔnɛ bɛ la ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ tuɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö jɛn dan ci duɔth kä ruath thilɛ another option mi ci duɔth kä Bol Mel right now. Mi go̱r ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn tekɛ ŋäc kä ɣöö ci Bol Mel ciɛ bi nhɔk ɛn ɣöö jɛn bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱n, ba kuäär ba jɛ ka̱n kä jɛ lɔr a baaŋ. Ɛ cɛ kɛn, ɛ cɛ go̱r ɛn ɣöö ba mac bɛ jɛ yɔ̱t. Ɛ jɛn mi kun a la diɛɛr kɛ jɛn tämɛ rɛy wi̱c kä Juba ni ɣöö kua̱ckɛ jɛ mi dɔ̱ŋ dee Bol Mel ɛ la̱t ɔni mi ko̱r dɔ̱ŋ dee rɛ wä tuɔk mɔ rɛy wi̱c kä Juba. So dee nɛy diaal dee kɛn tekɛ cop luaac mi ji̱ di̱t kiɛ cop luaac mi gɔaa bä kɛ ɣöö cɛ naath cɛ kɛ bi mam. In case mi cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Juba then go̱r jɔn dee nɛy diaal dee kɛ rot yɛ rialikä. Kɛ ɣöö di gaat tekɛ thi̱n, kiɛ nɛy tin kɔn tin kuëë runkiɛn tekɛ thi̱n bä mɛn nɛy ti di̱t. Ɛnɔ ɛ jɛn la la̱t kɛ kɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan mi thia̱k kɛ gua̱a̱th mi dee rɛ gua̱a̱n ɣöö dee rɛ wee kä UNMISS, you know, dee rɛ wee liɛp thi̱n. Mɛn mi ci ti diaal cikɛ gɔw. But report ku kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ ɣöö di ci Bol Mel ɛn tämɛ cɛ la ram mi mɔ ca woc kiɛ ca joc kä vice president mi guic kɛn ɣöö ni ca jɛ dee ka̱p piny thi̱n. So ɛn tämɛ ci kumɛ cɛ thil ŋa̱th kɛ rɔɔdɛ kɛ wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Kɛ ɣöö Bol Mel ni mëë ka̱m jɛ power ni guic jɛn ɣöö ni bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ jɛ däk kä bɛ Nuäär bɛ kɛn ɛ ce̱tkɛ mëë ci kɔn nɛn ɛn ɣöö cɛ la̱t. Ɛnɔnɔ. But cɛ jɛ thɔl. Ɛ jɛn ci kuɛn liŋ ɛn ɣöö kɛ tho̱o̱lɛ kɛ jɛ ca guic ɛn ɣöö Bol Mel diɛw jɛ cɛ lɛ tekɛ other way mi cɛ la̱t. Let's say it. Mi woc kɛ Bol Mel jɛnɛ. Bol Mel kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ ni̱n diɔ̱k tëë pay wä. Cɛ ni ti kɔn ti la personal bodyguard kä Kiir Mayardit. Ɛn puɔ̱nydɛ Bol Mel puɔ̱nydɛ cɛ kɛ woc, cɛ kui̱ny nɛɛkɛ. Ca cu guic ɛn ɣöö diɛw jɛn ɣöö Bol Mel go̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kuäär derɛ jɛ ka̱n kiɛ derɛ wut cɔal kɛ mɛ Salva Kiir Mayardit derɛ jɛ moc kɛ riɛk. You know, ɛ kɛnɛ diaal ɛ kɔn i̱ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö di ci Bol Mel ca jɛ woc cɛ ben raar cɛ lɔ̱ŋ ruac nam ruac kɔn ɛn cɛ lɛ ŋot wi̱i̱ kua̱a̱m, ɛ la kuäär. But mɛn dual naakɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛn dual naakɛ ɣöö kua̱ckɛ jɛ mɛn bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn wääri kiɛ run. Of course ɛ Bol Mel ca jɛ yɛn ci ri mɛn cia liŋ. Ti ni ri ŋuan lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ka̱n ɛ yɛn Bol Mel ca jɛ yɛn ca detain dhɔrɛ ɛ start from morning. Ni kɛ jɛn gua̱r run waŋädan ci na wä dhɔrɛ, ca dec ni kɛ tin la dec ni la bodyguard ni kɛ ca kä woc ca Uganda People Defense Force ca nyɔk loc jɔk cikɛ loc kä base diɛn jɔk Juba ɛnɔnɔ. Kiɛ cikɛ loc gua̱thdan tekɛ thi̱n kɛ ɣöö Bol Mel cɛ ji̱ Uganda cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Cɛ kɛ moc kɛ payment mi di̱i̱t. Ɛnɔ diɛ jɛ cia liŋ ni kɛ gua̱thdan ci wut cɔal President Yoweri mi cɛ lat ɣöö di ram mɔ mi wi̱i̱ tɛm ɛn ɣöö bɛ Bol Mel bɛ jɛ woc a jɛ ni ɣöö derɛ jɛ yua̱n mac. But right now cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci puɔ̱nydɛ Bol Mel ca lɛ ka̱m ni jɛ raar puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit ɛ lo̱ kɛn Kiir Mayardit kɛnɛ ruacdan ɛ ca lat Museveni kɛnɛ ɛ cak liŋ thil mi cɛ liŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ. So right now kualɛ kui̱c ɛn ɣöö di nɛy rɛ ti ti cɔal kɛ Uganda People Defense Force tini mɛn bi kɛn ɛ cäp ɛn wääri. Kiɛ direction dan ɛn dɔ̱ŋ cɛ ka̱m kɛ nobody know. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ma yɔ̱rɛ wi̱i̱ kä Juba thil ram ŋäcɛ, you know, kɛ ta̱a̱ dan di thi̱n. So kui̱c ɛmɔni yɛn nɛy diaal kɔn la Nuäärɛ tin ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö Bol Mel cɛ la ram mi ca ka̱p piny kä ti yɛ rɛy wi̱i̱ kä Juba ŋa̱cɛ jɛn ɣöö tëkdun gua̱a̱th ɛmi ɛ very important. Go̱r jɛn ɣöö ci raan cɛ dee ja̱l lial piny lɛ kɔn guic. Diɛn nɛn ɛ tämɛ kä Juba Street ni kɛ diaal kun ɛ diaal kulɔ diɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca Bol Mel ca jɛ ka̱p piny. Ɛnɔ cia jɛ nɛn diɛw jɛ kɛ ɣöö ca jɛ dismiss kä vice president. Bol Mel cɛ rual ka teny wek ka teny. Diɛw jɛ ti diaal ɛ ciak ŋa̱c. Bol Mel ɛ wa ji̱ ramdan lo̱k ɣöö bi mal bɛ bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ji̱ ram yɛ dan ɛ ku Kiir Mayardit ku jɛ pressure ɛn ɣöö di bä Dr. Machar bä jɛ ja yian kɛ bä kumɛ SPLA-IO bä jɛ destroyed ɛnɔ kɛɛliw and all this thing ɛ wa plan duŋ Bol Mel. But ci Bol Mel cɛ bi ka̱a̱c cɛ la thuɔ̱k koc ɛn go̱r jɛ nɔ bɛ la kuäär, you know, kiɛ bɛ la kuäär mi dɔ̱ŋ dee gua̱a̱ Kiir Mayardit derɛ jɛ kɛn, but ci ŋɔak cikɛ kac taar ɛn tämɛ. Ɛnɔ cɛ rɛ la jɛn ta̱a̱ yɛ ca̱ŋ yɛ dan yɛ ti na yuɛt yuɛt kɛ jɛ. Nhɔakɛ Bol Mel ni ɣöö Bol Mel bɛ la kuäär kiɛ Bol Mel bɛ la ram dan dɔ̱ŋ dee gua̱a̱ Kiir Mayardit dee jɛ kɛn. But right now ŋɔaani cikɛ kac taar ɛ nyɔk kä Bol Mel, ci Bol Mel cɛ la ram dan dɔ̱ŋ ca la lo̱ŋ jɛ tämɛ ji̱ South Sudan diaal cɛ ri mɛn liŋ kɔnɛ. Kɛ ɣöö di jɛn tëëkɛ problem mi cɛ la̱t. Problem mi nhiam wuɔcdɛ kɛ diecni kiɛ security, personal security kä Kiir Mayardit ca guic ɛn ɛmɛ ɛ hard term kä ɣöö jɛn go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ position duŋ Kiir Mayardit ɛnɔ derɛ jɛ ka̱n. Cɛ ni ti la loyal kä jɛ ti la security, personal security bodyguard ti cɛ wä lath ɛn ɣöö to̱ dee kɛn Kiir Mayardit dee kɛn ɛ gaŋ ca jɛ guic ɛn ɣöö gat ɛmɛ go̱rɛ bɛ step dɔ̱diɛn bɛ jɛ ka̱n. Go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ position Kiir Mayardit bɛ jɛ ka̱n. So kui̱c ɛmɔ ci Kiir Mayardit cɛ Cɛ plan dan lat kɛ wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ yɔ ŋa̱c. A jɛn mɛ wänä kä ɣöö ba Bol Mel tämɛ ba jɛ joc ɛnɔ ca jɛ kap piny kä vice president. A jɛn dan lɛ rɔɔdɛn tämɛ. Salva Kiir Mayardit cɛ ruac kä SSPC, kä cɛ nɛy kɔ̱kiɛn cɛ woc bä kɛɛl kɛ jɛn wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Kɛnɛ Bol Mel kɛn jɛ woc kä ruaadɛ cɛ woc kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn, ci rɛm ŋäc kɔn ɛn ɣöö ni ciaŋ mi woc Salva Kiir Mayardit mi woc raan la ji̱ kɔn a ŋäc ɛn ɣöö la duŋu. Ce̱tkɛ mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛni cɛ Bol Mel cɛ jɛ woc baŋ, Bol Mel tëëkɛ ti ŋuan lätdɛ kɛ piny. So cɛ advice in da̱a̱n ca lat kiɛ min ca ka̱mɛ cɛ jɛ liŋ ni ɣä kɛɛl in Kiir Mayardit kɛ ɣöö ca jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r jɛn ɣöö position ba jɛ ka̱n kiɛ go̱r jɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ dhuny wi̱i̱ kɔam da̱a̱n ti thi̱n. And then ci Kiir Mayardit cɛ jɛ liŋ ni ɣä kɛɛl. Cɛ jɛ guic ni okay mi Bol Mel mi ba ram mi bi my position bi jɛ ka̱n ŋuɛ̈nɛ bä jɛ woc. Ɛnɔnɔ ca guic ni ɣöö Bol Mel cɛ bi naŋ ni South Sudan, cɛ bi naŋ ni jɛ rɛy mal kä. Another thing, Bol Mel ca use a lo jɛn min cɔal kɛ scapegoat, you know. Diɛw jɛ cia liŋ ci James Dak Lam Puar diɛw jɛ cia mëë ca lat cia jɛ nɛn ni kɛ kɔr wun waŋ dan can ruac thi̱n. Cia lat wun nɛnɛ a jɛn inɛ a jɛn ni wut cɔal kɛ mëë Bol Mel puɔ̱nydɛ use kɛ ni jɛ. Use Kiir Mayardit ni jɛ lo cɛ ram mi mɔ cɛ rɛ kɛ bet. Lo ram mi mɔ mi yuɔth kɛnɛ cɛ rɛ mi dɛp kɛn nak kɛ jɛ. You know. So ɛn jɔw ɛ ca lat ɛ jɛn cɛ jɔw jɛ gɔaa la thuɔ̱k ɛn ɣöö jɛn luɔtdɛ. Ko nɛy diaal a ti cakɛ dee lɛl cakɛ dee bɛl. Kɛ ɣöö di kɛn yuɔ̱th kɛn kɛ Kiir Mayardit ba ji̱ yuth dhen kä ba ji̱ yuɔr thɔ̱ŋ mi. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn mɛn ca la̱t, mɛn lät Kiir Mayardit ɛ. Mi cia nɛn ɣöö ca Bol Mel ca jɛ yuɔr raar, yuth jɛn ɣöö ɛ ta̱a̱ dan ca yuth kɛ jɛ. Bä message ɛn ca, mëë ca gɔ̱r kɛ nhiam gua̱th bɛ nyuak yɛ kɛɛl, bia nɛn gua̱th mɛ, mëë ca gɔ̱r James Gatdet Dak Lam Puar. So mi nɛn yɛn message mɛ before a ka̱n wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel a ka̱n ɛn wecdiɛn ɛn. A jɛn ni Salva Kiir mi ɛ jɛn moc Bol Mel moc jɛ kɛ power. Ŋot ɛ bä derɛ power bä derɛ nyɔk mi woc jɛ kä jɛ. Ko ɛ nyɔk nɛy diaal kɔn te bɛl kɛ wut cɔal kɛ mɛ i̱ Bol Mel ɛn ɣöö jɛn ni cɛ corruption cɛ jɛ lat. That is real, a thuɔ̱k ɛ puc cɛ corruption cɛ jɛ lat. But corruption yuɔ̱th kɛn i̱ jɛ Kiir kɔn ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan mëë ca kuany ce̱t mi dan ɛ ŋäc kɔn ɛ. Jɛn ca trust lo̱ŋ ɛ Kiir Mayardit. But ɛ ɣöö bikɛ bi gua̱c ɛ walɛ, nobody know. Mɛn guäc kɛ leŋu kiɛ mɛn naan ɛ ci tuɔɔk ɛ leŋu. Mɛ nhiam, Bol Mel ca moc kɛ puɔr jäŋ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Te dɛr ti diaal dɛr lat kɛ jɛ. Ci Kiir ɛ gui̱ny jɛ ni ɣöö Bol Mel ɛ ko̱ ram mi mɔ mi cɛ trust kiɛ cɛ ti diaal lat ɛ cɛ kɛ tin nhɔkä cɛ kɛ lat. Kiɛ lan a jiök ni ɣöö lɛl nɛmɛ. Then ci Kiir ɛ gui̱ny jɛ ni ɣöö dɛr lɛ gua̱a̱r dee lɛ ka̱m kɔm. Cu Kiir ɛ gui̱ny jɛ ni ɣöö bi wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Bol Mel ba jɛ ka̱m vice president, within vice president cu nyɔk mi wec jɛ kuany ala deputy chairman kä kumɛ SPLM, pinydɛ mi mɔ a very important position kɛ diaal kɔn tin la̱t kɛ rut wi̱c kä South Sudan. So kɛ gua̱th ëëdan ca jɛ kuany ya guic ni, okay. Mi Bol Mel mi mɔ ca kuany la vice president kä jɛn ca la ka̱m position dɔ̱diɛn, a lo̱ cɛ la ram dan la chairman, which mean that ɛ jɛ ram dan ɛn bi kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit, ɛ jɛ ram dan bi gul kɛp la thuɔ̱k. Ca i̱ ka̱m position ɛmɔ. But kɛ jɔwɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, James Gatdet, cɛ lat ɛn ɣöö Bol Mel ca ɛ dee bel ko̱ jɛn ram mi mɔ mi yuɔ̱th kɛn jɛ tëëdɛ Kiir Mayardit. Cäŋɛ dan ca yuth and then ba yuɔr thɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca köl kɔr ku ca jɛ yuth kɛ jɛ. Canɛ warɛga mɛ canɛ kuɛn kɛɛl, warɛga mɛ jɛn warɛga mi ca gɔ̱r, you know, ta̱a̱ dan ɛn ca degree ca la̱t kɛ jɛ Kiir Mayardit. You know, 'cause tëë ti ŋuan yɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ ti go̱o̱r dee kɔn kɛ liŋ. Ɛn Kiir Mayardit gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, cɛ garɛ cɔal kɛ mɛ Doctor, General Doctor Benjamin Bol Mel, wa cɛ jɛ demote already. Cɛ jɛ woc, cɛ jɛ woc kä raŋdɛ. Okay, cɛ inaŋ ni kä private, you know, cɛ jɛ dismiss bä ni kä National Security Service kɛɛliw. Ala position ti di̱t diaal a ti ca wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel ca ɛ woc thi̱n, ɛ very surprising ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal. Kuay yɛn ɣöö dee Bol Mel dee jɛ woc kä jɛn this powerful position. Mi nɛn kɔn mɛnɛ. Why? Ɛŋu mi woc kɛ jɛ mɔ? Position mi di̱i̱t mi ca kamɛ ba kuay lɛlɛ lɛ woc thi̱n nyɔk. Ca woc kä National Security Service. Ca woc kä kumɛ, ca woc kä deputy chairman. Mëë ca kuany thi̱n lo kä pa̱a̱t duŋ SPLM. Ca nyɔk woc kä vice president. Ca raŋdɛ ca nyɔk mi kuacɛ nyɔk ɛ jɛ put. Ca naŋ ni kä private. So when you look at it, ci Bol Mel cɛ loc ni kä zero. Cɛ ŋot kä position in da̱a̱n dɔ̱ŋ wee yɛ cɛ guic ɛ jɛn ɣöö cɛ com nhial kɛ jɛ ca luɔ̱c ni piny nyɔk ɛ Kiir Mayardit. So warɛgak nɛn kɔn ɛmɛ ɛ mi ca tha̱a̱ny ɛ President Salva Kiir Mayardit kɛ tetdɛ. Cɛ tha̱a̱ny kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ cäŋ ɛ 12 kä pay 11 ruɔ̱n 2025 ɛn ɣöö ci Bol Mel cɛ jiɛɛn kä kumɛ already. Ca cak woc ni jɛ kä vice ca woc kä deputy chairman ca nyɔk woc ni kä ta̱yɛ dan i̱ ca ka̱m ɛ lo̱ jɛn i̱ ram mi la kuäär mi di̱i̱t, you know, kiɛ ca moc kɛ raŋani ca kɛ put kɛn diaal a ti. Ci Bol Mel cɛ la ram mi mɔ mi la private. You know, kä ca jɛ dismissed kä National Security Service. So rɛ diaal a ti, ci Salva Kiir Mayardit, President of South Sudan, cɛ Bol Mel cɛ jɛ cu dismiss totally. Dismiss mi jiäk ci dismiss mi tɔt, you know. Ram mi ca lar ca jɛ demote, kiɛ ca jɛ woc totally, Kiir Mayardit, which mean that ci thil power. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn, warɛgak ci Kiir Mayardit ɛ gɔ̱r, jɛn ɛ woc jɛ kɛ act kɛ ca gɔ̱r kɛ 2014 mëë ca gɔ̱r. Ci Salva Kiir Mayardit jɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛn, President duŋ Republic of South Sudan, kä Supreme Commander kä ɣöö regular forces. Jɛn a, I do hereby demote General Doctor Benjamin Bol Mel to rank of private and is hereby dismissed from the National Security Service. You know, cɛ yo̱ tha̱a̱ny kɛ tetdɛ ɛn Salva Kiir Mayardit. Right now cɛ jiɛn. Ci wut ɛmɛ cɛ jueydɛ, cɛ thuɔ̱k, cɛ lɛ la juey ni mɔ right now. Kä jɛn i̱ ca jɛ sanction ɛ kumɛ, mɛ ni international community ca jɛ sanction ɛ Bol Mel, cɛ thil position mi tekɛ jɛ. Nyɔk jɛn ɛ tɛmɛ ca jɛ lɛ strip off kä position ɛ da̱a̱n ɛ guic jɛn ɣöö derɛ lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ, kä guic jɛn ɣöö derɛ kuäärɛ rɛy ɛ ka̱n. You know, all this thing kä ti, ca jiök ɛ jɛn ɣöö bi dhil jiɛn thi̱n kɛ ɣöö ki la jiam moc ɛ duɔ̱ɔ̱r kä woc ɛ ji̱ bäni within a second. Payɛ kuany ni kɛ jɛn kɔr gua̱th ëëdan cɛ la̱t ɛ cɛ la̱t cɛ na cɛ kɛn ɛ kɛ, then after that, gone like that. So jiɛn ɛ da̱a̱n ɛn tuɔɔk ɛn tɛmɛ kä dee yɛn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö, thil mi cɔal Bol Mel. Bol Mel cɛ bath already. Bol Mel is gone. Ca kua̱r kɔ̱kiɛn ca kɛ woc, wut ɛ cɔal kɛ Doctor Addis Ababa, kuäär, South Sudan, dee kɔn cɔl i̱ bank, ala South Sudan Bank, ca kuäär mɔ ca jɛ woc bä thi̱n kä jɛ, alo cɛ lɛ ŋot bä alo kuäär, kɛnɛ kua̱r kɔ̱kiɛn ca dismiss bäni within, but dismissal in di̱t ni jɛn ɛ jɛn duŋ wut mi cɔal kɛ mɛ Doctor Benjamin Bol Mel. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn, nɛy diaal, ga̱a̱c na kä ŋɛɛr na. Ɛn walɛ nɛy diaal in ŋuan mi na wä ruac na kɛ kui̱, Benjamin Bol Mel la ba kɛc na kɛ ji̱. Kä social media ci nɛy ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn ci nɛy ci security in walɛ cɛ wä rɛy dhuaar wut cɔal Bol Mel ca lat ɛn nɔmɔ kac. Kac kɛ na kac. Ca wä gaar nɛy ti ti mi ca duɔ̱r ca jɛ lat gaar la jɛn ɛ thuɔ̱k ɛ kɛn inɔ ciɛ thuɔ̱k. But ɛ nyɔk ci na wä ni ko ca Bol Mel ca security dɛ ca jɛ wä ca jɛ reduce ko jɛn tëëkɛ bodyguard ni ŋuan lo̱ŋ. Reason nan ɛ wa dec ni kɛ wakä wec kɛ jɛ dhɔr, we mean that there's something mi go̱r kɛ nɔ ci bi tuɔk. But min kun a lɛ woor kɛ jɛ jɛn ɛn kɛn dec ni Uganda ti ti cɛ nöŋ rɛy wecɛni, kä Juba. Now, what are they gonna do right now? Ŋa mi bikɛ pay? Who is gonna pay them? Ɛ Kiir Mayardit walɛ ŋa? Kɛ ɣöö ci ram mi da̱a̱n a la big boss ca jɛ wä ca jɛ yuɔ̱ɔ̱r raar. Ɛ ŋa mi mɔ bikɛ mi̱eth ɛn tɛmɛ kɛ kuän? 'Cause thil ram mi bikɛ mi̱eth gɛr Bol Mel. Bol Mel ca jɛ detain already. Ladies and gentlemen, Bol Mel wun ɛmɔ ca jɛ woc cɛ nyuur kɛ tharɛ. Cɛ nyuur lɔrä baŋ tämɛ cɛ pa̱a̱r kɛ nɛy diaal bɛ lɛ go̱r lan mi ji̱ di̱t. Kiɛ dɔ̱ŋ mi ci Kiir Mayardit cɛ lɛ wä car kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bɛ moc kɛ position kɛ jɛ. Ɛnɔ ci lat ɛ dak already, thil lat diɛn mi te jɔr. Ci mɛn cɛ lat yɛn ni wen, Bol Mel wä jɛ, kɛ ɣöö jɛn cɛ nɛy ti kɔn ɛ gaŋ kɛ Kiir Mayardit cɛ nɛɛkɛ yɛ wä cuɔr rɛydɛ. Nɛɛkɛ. You know, ala Bol Mel cɛ kuc cɛ jɛ plan, you know. So cɛ plan ɣöö derɛ wut cɔal kɛ mɛ, Kiir Mayardit derɛ jɛ woc kä position. Jɛn kui̱ na teny wek a teny lɛ nɛn kɛ jɛ kɛcɛ. Mëë cɛ jiök ɛn ɣöö ni ɣöö bi nɛɛku bi kɔ kuany rɛc. And you know, bi rɔɔdu moc kɛ personal bodyguard ti kuany i̱ la ji̱n. A jɛn ɛ kua lat ɛn ɣöö nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä puɔ̱nydɛ wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Cɛ lɛt cɛ rɛ mi ɛ ŋa̱r kɛ ɣöö lat kɛ jɛ kä social media. So yɛ la̱rä kac kɛlɛ dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ mi ci na ruac kɛ ɣöö Bol Mel i̱ to̱ ram mi mɔ mi ci ca jɛ detain ka̱n nɛn kä office dɛ cɛ tekɛ media in diaal ruac ɛn ɣöö Bol Mel but ɛ kä office dɛ, Bol Mel cɛ jɛ kɛ kua̱r ti walɛ. No, thar mɔ kɛɛliw ɛ kac kɛɛliw. Bol Mel ca jɛ detain. You know, Ɛ Bol Mel ca detain. Bol Mel ca dhɔrɛ ca jɛ go̱l. Ca ka̱p cuɔ̱ŋ ca den Uganda ca kɛ escort ca jiök ni loc kä base dun. Ca nɛy diaal kɔn tin cɛ duɔl dhɔr tin buɔ̱m buɔ̱m ni guic ɛn ɣöö dee jɛ luäk ca kɛ woc ɛmɛth ɛŋot ɛ ka̱n ni woc kuäärkä kɛ ɣöö ka̱n lar ɛn ɛmɛ. Ɛ surprise ni jɛn this evening kä jɛ. You know, but ɛ mi ca ŋa̱c already wut cɔal kɛ mi Ateny Wek Ateny. Thilɛ condition mi ri ŋa̱c kɛn jɛ ɛn ɣöö Bol Mel already bɛ bath. You know, kɛ ɣöö jɛn cɛ mistake cɛ jɛ la̱t. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ Kiir Mayardit derɛ jɛ woc kuäärä ɛn vice president. A jɛn ram mi da̱a̱n ɛn ja̱k kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ba ja̱k bɛ wee bɛ nyiŋ bɛ kɛ wä la̱t. Ku position ku lɛ secure. So cɛ jɔɔc ɛn walɛ ni wut cɔal kɛ Ateny Wek Ateny tëëkɛ power, tëëkɛ ram mi mɔ mi ŋa̱thkɛ. Cɛ Bol Mel cɛ jakä ba jɛ woc kɛ tin diaal kɔn ca lat ɛ Bol Mel. Ɛ nyɔk Bol Mel ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɛ guany ɛn ɣöö kɛ corruption. So cɛ corrupt kɛ kuak diaal kɔn rɛy wi̱c kɛ South Sudan ɛ jɛn cam kɛ mɔ. Yio̱w car diaal kɔn lat kɛ car kɛ cɛ kɛ cam billion of dollar ti ci bath kä jɛ. Dee kul tëëdi ca Bol Mel ca jɛ woc. Bol Mel mëë bɛ wi̱i̱ kɔam bɛ kɛ agenda dɛ mi cɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ jɛ destroyed. Ɛ jɛn ta̱a̱dan lät kɛnɛ jɛ. Ciɛn ɛn ɣöö cɛn cikɛ na näk kä Nasir, cɛ na näk kä Fangak. You know, all these places kɛ ti ci Bol Mel kɛ la̱t. So ca guic ɛn ɣöö mëë cɛ promise kɛnɛ jɛ la̱t kɛ luɔtdɛ. Then ca you dismissed. So jɛn ta̱a̱dan lɛn ŋuan rut in kɛ jɛ. So cia surprise run mi tëëkɛ ko̱r mi cia liŋ rɛy kä Juba. Kɛ ɣöö di, a la dee ni Uganda People Defense Force. Mëë ca̱ŋ ɛ diw jɛ cia liŋ ɛn ɣöö wa tëëkɛ yio̱w ti ka̱n ka̱m kɛ Bol Mel. Right now mi ca Bol Mel ca yio̱w raar. Who do you think gonna pay them right now? Ŋa bikɛ moc kɛ yio̱w ɔ? Ŋa bikɛ moc kɛ dollar mɔ? Kä ram kɛl burɛ kɛ 200 dollar. Ŋa bikɛ moc kɛ yio̱w ɔ? So ɛn mëëdan ca lo̱k ɛn ɣöö ruac nak ɛ kui̱dɛ, you know, thil ram ruac kɛ kui̱dɛ. Nobody's talking about it, ɛn ɣöö tëëkɛ Bol Mel mi mɔ mi la yio̱w ti ŋuan la ka yio̱w piny lo̱k kɛ jɛ. But Kiir Mayardit la jia̱ ɣɔnɛ. Kiir Mayardit at this time cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tamdɛ it is coming to an end. So thilɛ option thi̱n ɣöö bɛ wut ɛmɛ bɛ jɛ woc. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö run bɛ la riɛk kä jɛ a wen kä ji̱ dhuaarɛ mi wee kɛn cɛ Bol Mel cɛ jɛ woc. Imagine ram mi mɔ ca ka̱m position da̱ŋ rɛw ti di̱t. Reason ɛ wee Kiir Mayardit wee wi̱cdɛ wee ri̱t kä jɛ kɛ pɛthɔ. Nobody know. So Bol Mel wun ja̱ rɛy thiec jiɛn. Bol Mel wun bɛ te rɛy thiec jiɛn. Run bɛ te ca ma ca jɛ yɔt. Okay, kä cɛ bɛ cu gɔaa bɛ cu te rɛy thiec jiɛn ce̱tkɛ ta̱ydan ca kɔl kɔr ku ca jɛ yɛn kɛ jɛ. Thil ram mɔ bi rɔɔdɛ lɛ bother. Thil ram mɔ bi lɛ ruac. Nɔ thil ram mɔ bi wi̱cdɛ lɛ ba̱k kɛ jɛ. Ɛn wut ɛmɛn kɛ ɣöö ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci pol ci tamdɛ already cɛ thuɔ̱k. Thilɛ tamdɔ̱diɛn mi ŋot thi̱n. Ɛnɔnɔ. Bi ku ja̱l jɛ just kɛ cɛ jɛ la, you know, la ordinary person. Cɛ thil mi dɔ̱diɛn, but kɛ ɣöö jɛn cɛ tëëkɛ ti lätdɛ kɛ kumɛ wut kɛ mi cɔal kɛ mɛ Museveni. Gɔy jɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ nɛy ti kɔn ti la mercenaries, la ji̱ Uganda. Dɔ̱ŋ derɛ kɛ use ɛn wääri kɛnɛ run, but nobody know what will happen. Ku right now diɛw jɛ cia tin kɔn tuɔk kä social media cia kɛ nɛn ta̱a̱dan ci na ka̱c nhial kɛ jɛ, you know, ti diaal ti kɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So nɛmɛ, Benjamin Bol Mel, cɛ everything cɛ kɛ loss. Jɛn ca jɛ sanction, jɛn tämɛ ca jɛ lɛ woc kuäärkä kä vice president, ɛŋu ci remain kä jɛ mɔ? Thilɛ mi ci remain kä Bol Mel. Ci Bol Mel cɛ cuɔ̱ŋ a la ordinary person. Kɛ tetkɛ, jɛɛlɛ ni jɛ lɔrä baaŋ a thil mi tekɛ jɛ. Power ɛ di̱t ɛ dan ɛ liak rɔɔdɛ kɛ jɛ, ja̱a̱n in tämɛ ca zero in the end. So go̱rɛ jɛn ɣöö bi kɔn diaal tekɛ ŋäc kɛ ɣöö whatever position ya kam i̱ Kiir Mayardit ɔ, ci bi remain for that long and ci bi feel proud bä. And what you can do, mi ca ji̱ kuany ala kuäär, go̱rɛ jɛn dee läni community kɛ ko̱run wa ji̱ woc run ba ji̱ lɛ liak kɛ community. You know, ti diaal ti kɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So right now, Bol Mel cɛ nyuur already. Cɛ la ordinary person ɛ tämɛ bɛ kut dun a kua guic kɛ wäŋ kɛ rɛy thi jiɛn gua̱dan ti thi̱n, 'cause ca bi mal ka̱m raar ɛ tämɛ ruac kɔn ɛ cɛ bi bɛ raar. Ɛ ben raar nɔmɔ, mi dɔ̱diɛn go̱lkä cɛ bi bɛ raar ko mi guic kɔn mi ci nɛmɛ, ko Bol Mel cɛ di di̱t cɛ kɛ la̱t kä Kiir Mayardit bä right now ko ca jɛ bɛ woc kɛ ta̱a̱dan cɛ guic kɛ jɛ. You know, cɛ thil power, cɛ thil luaŋ. So right now bi Kiir Mayardit bɛ gui̱n duɔ̱ɔ̱pdan bɛ mal bɛ jɛ nuɔ̱ŋ kä jɛ. So jɔw mɛ jɛn dan dee kɔn diŋ. Ɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ yɔk run ɔŋ gua̱thdan ci diaal cikɛ run pal piny. But yɛn ɛ kɔn tekɛ Jubɛ, message mɛ dɛr wek kɛ yɛ, please watch out. Watch out kɛ kui̱ ko̱rdan dee tuɔɔk kɛ kui̱ Uganda People Defense Force, kɛ jɛn Degree ca lat ɛn walɛ Kiir Mayardit wä jɛ General Doctor Benjamin Bol Mel ɛnɛ. Cɛ jɛ woc lɔrä baŋ cua jɛ guic ɛn ɣöö ɛ easy duɔ̱ɔ̱pdan woc jɛ mɔnɛ. Ɛ very hard kä jɛ. Kɛ ɣöö kɛ nhiam kɔn woc nɛy ti kɔn ɛ gaŋ kä jɛ. And then kɛ kɔrɛ, cuɛ Bol Mel cuɛ kulɛ woc. So kui̱c kɔn ti kɔn böödiɛn la̱a̱t run kiɛ wäri, kɛ ɣöö mi woc kɛ ji̱, ma lɔcdɛ bɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Imagine ca ji̱ woc kä, ca ji̱ lɛ wä naŋ kä private. Ca ji̱ woc kä National Security Service. Ca ji̱ woc kä Vice President. Ji̱n ɛ ca ji̱ sanction ɛ international community kɛ ɣöö ci cuɛr ci jɛ lat. What remain? Ci duɔ̱n ɣöö dee rɔɔdɛ ŋap ɛn wut ɛ cɔal kɛ mëë Bol Mel kä ruaadɛ. Guayɛ, ɛn bia tekɛ mal, please, go̱r nɔ bi channel bi jɛ support, banɛ ji̱ kɛ lɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.